नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम। मेरा नाम है मोहम्मद सादेक और आप देख रहे हैं सादेक व्लॉग। दोस्तों, आज हम जो है आप लोगों को दिखाएंगे कच्चा सड़क जो हम लोग के गांव में होता है, खेत खलियानों में होता है कच्चे सड़क। Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive. तो दोस्तों, आप देख पा रहे हैं हमारे खेत की तरफ जो है हम लोग आ गए हैं। दोस्तों देखिए, यह जो है कच्ची सड़क है। हम लोग जो है शॉर्टकट में जा रहे हैं। यह जो ब्रिज जो है इस बार इस साल में बना है। हमारा जो है बिहार जो है पहले काम नहीं होता था, अब जो है बहुत बढ़िया काम हो रहा है। ये देखिए, जो गेहूं का खेत है। दोस्तों ये देखिए, यह जो है नया ब्रिज है जो 2017 में बाढ़ आया था। इस ब्रिज का, इस सड़क का कोई नाम निशान नहीं था। इस साल जो है बहुत बढ़िया सड़क बना है। Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take your redemption. Just kill, no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't, that's what guides me the most.
दोस्तों ये जो है एक नदी है। पहले ज़माने में यह जो नदी है बहुत बड़ा हुआ करता था और ये नदी जो है अभी बंद हो गया है। पहले जो है हम लोग यही इस नदी पर नहाने आते थे, तैरने आते थे। जिस टाइम पर पानी होता है उसी टाइम पर ये नदी भरता है। कम से कम 3 महीना में इस नदी में पानी रहता है, उसके बाद जो है पानी कम ऐसा ही रहता है। सब बढ़िया है ना? अगर आप लोग बढ़िया है तो मैं भी बढ़िया हूँ। अभी एक स्मॉल जो है छोटा मोटो व्लॉग हो जाता है। आप लोग देखिए मोटो व्लॉग। ये जो है मेरा कैमरामैन है साहब, टेक्नोलॉजी वाला। तो गाइस बात यह है कि आप लोग जो है वीडियो को पूरा देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा ना भाई लोग। तो दोस्तों बात यह है कि कोई जो व्यूअर्स है, कोई बंगाली है, कोई पंजाबी है, कोई राजस्थानी भी है। हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं जो शहर में जो है ना बड़ा बड़ा जीसीबी से मिट्टी को उठाया जाता है। हमारे गांव एरिया में जो है कुदाल से उठाया जाता है, उसके बाद ट्रैक्टर में, ट्रॉली में भरा जाता है। तो दोस्तों वीडियो बनाने के लिए बहुत दूर दूर जाना पड़ता है, न्यू कंटेंट खोजना पड़ता है।